Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no peb Hmoob Viaj Nam kev koom tes TV, kuv npe hu ua Vam Meej Vaj. Hnub no yog hnub 31 lub 5 hlis ntuj xyoo 2017. Kuv zoo sab kawg rov qab tuaj ntsib peb cov nam cov txiv cov phooj ywg suav dlawg tsuas saum kws peb Hmoob Viaj Nam kev koom tes TV lug txhim khu peb lub neej rua kom muaj kev noj qab nyob zoo hab kev vam meej moog rua yaav tom ntej. Kuv yuav lug hnub no kuv lug lub zeem muag kuv yuav lug coj peb thaam yog thaam txug kev ntseeg nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj, los yog kev ntseeg nyob rua ntawm peb tsaav tuab neeg Hmoob. Kuv xaav hais ib lu lug rua kom peb to taub yog peb pheej hu has tas peb yog haiv Moob, tab sis lawv le kws kuv muab saib lug mas peb tsi tau yog haiv Moob, peb yog tsaav Moob xwb. Nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj peb muaj txug le ntawm kws 54 yaam tuab neeg lug nyob ua ke. 54 yaam tuab neeg lug nyob ua ke, hov ntawm no cov kws puab hu ua haiv mas xws le kws haiv neeg Nyab Laj. Haiv neeg Nyab Laj mas txhaj le yog haiv vim has tas puab muaj teb muaj chaw hab lub teb chaws dlaim aav ua puab lub npe mas peb txhaj hu tau has tas puab yog haiv. Huas peb cov kws lug moog koom nyob ua pej xeem nyob rua haiv neeg tsawg lug moog koom haiv neeg Nyab Laj nyob ua ke mas peb yog tsaav neeg xwb. Mas kuv to taub le ntawd mas kuv xaav kom peb Moob peb cais meej qhov no. Yog peb hu ua haiv no ces zoo le kws peb pheej yuav sawv ntsug luag txeeb lub fwj chim, txeeb lub meej mom lug moog tswj teb tswj chaw. Kuas lawv le kuv pum peb Moob lub zeem muag peb tsi tau yog yuav caj tau haiv lug moog txeeb tau lub meej mom tswj teb tswj chaw, vim peb tsaav neeg peb tub tsi tau khu tau hab peb tub tsi tau coj tau peb tsaav neeg. Yog le ntawd qhov kws peb yuav moog ntsug luag txeeb meej mom hab caj haiv mas qhov no nwg tseem tshuav dleb heev. Hnub no kuv lug rua saum no kuv tsi yog lug thaam txug kev kaam teb kaam chaw, tab sis kuv xaav lug coj peb cov Moob lug sib thaam kuas has txug kev ntseeg. Vim naj nub no peb muaj teeb meem rua saab kev kws ntseeg kws yog saab plig. Kev ntseeg kws saab plig nuav no ces ua kuv has rua peb ib tsoom Moob peb thuam tsi tau has tas paab no yog paab tod tsi yog, paab no yog paab cuav paab tod yog paab tseeb, peb has tsi tau lu lug li ntawd. Vim kev ntseeg hov ntawm nuav yog ntseeg yaam kws qhov muag tsi pum. Tab sis kev ntseeg hov ntawm no koj yeej feeb meej tau has tas yaam kev ntseeg koj ntseeg hov ntawd puas zoo rua koj lossis tsi zoo rua koj. Qhov ntawm no peb yeej to taub zoo. Muaj peb Moob lub keeb kwm dhau lug, kuv kuj tsi paub has tas peb Moob lug li caag rua li caag, Tab sis lawv li kws peb ib txwm paub mas peb Hmoob lug nyob rov rua cov teb chaws sab qab teb nrag nuav puav leej yog tawm huv dlaim aav Suav lug. Lawv li kws lwm leej lwm tug thaam los yog tau ntsug tej maab sua thaam has txug Moob, puab kuj has tas thaum ub Moob nyob rua saab Middle East, ces Moob txhaj le tsiv hlaa moog rua saab Mongolia. Moob tau moog ua tuab neeg vam meej luj hlub, muaj ib tsaav tuab neeg hu ua Moob kws nyob Mongolia, tab sis lub teb chaws Mongolia vim no no heev cog tsi tau nplej hab pob kws, yog cog qos tsawb noj xwb. Tom qaab Moob coob zuj zug tuaj, Moob txhaj hlaa lug moog rua Suav teb, lug moog pum cov aav nyob rua dlaim aav Suav, txhaj le ua tau noj tau haus vim muaj tshav ntuj suv, muaj caij ntuj no hab caij ntuj kub. Moob txhaj tsiv lug moog rua Suav teb. Thaum kws Moob lug rua Suav teb ces Moob lug huam vaam hab luj hlub. Lawv le keeb kwm has Moob yog thawj thawj tug tuab neeg kws txawj khwv noj khwv haus hab txawj ua khais laij teb hab muab nyuj laij teb hab lug cog qoob cog loo ua noj ua haus nyob rua dlaim aav Suav. Thaum kws peb lug moog saib tej peb lub keeb kwm lug li nuav yog ib lub keeb kwm kws lug ntev kawg rua txug naj nub nim no txug koj hab kuv tas. Tab sis nub no kuv yuav coj peb lug moog thaam vim has tas has txug kev ntseeg peb muaj kev ntseeg cuam tshuam, xws li kws kuv nyob rua huv Nyab Laaj teb hab moog rua Suav teb hab tuaj rua Nplog teb, Thaib teb, tuaj txug rua teb chaws Amelikas los zoo li kws peb cov kev ntseeg yeej tseem muaj kev sib cuam tshuam ua ntu quas zug nyob rua huv. Vim li ntawd nub no kuv txhaj txov txim sab lug moog has li kws kuv paub saib ho puas paab tau lwm leej lwm tug kws naj nub xaav li hov ntawd. Ho yog ho paab tsi tau mej no los ho thov zaam txuj kev dlaav zaam lub txim pub rua kuv. Nub no kuv lug has yog kev ntseeg peb Moob thaum kws peb tawm huv dlaim aav Suav lug, lawv li kws peb ncu mas peb pheej has lug lug kws tas peb ua li kws puj ua tseg yawm ua cas. Tej yaam kws peb ua dlaab ua qhua peb ua yuam kev zog no los peb xob has, Moob has tas ncauj ntau tes tau kua haus, es txawm yuam kev li los ua moog li lawm. Yog li ntawd mas muab saib rua hom kev ntseeg hov ntawm nuav yog txuj kev dlaab kev qhua kws peb nam peb txiv peb puj peb yawm puab ib txwm coj thaum kws peb tawm huv dlaim aav Suav lug moog rua sab qaab teb nrag nuav. Lu lug kws kuv coj peb nug yog lu lug tas ua li hom kev ob hom kev ntseeg kws ntseeg Vaajtswv hab txuj kev ua dlaab ua qhua hov ntawm nuav puas yog Moob li? Kuv coj peb lug thaam kom peb paub meej has tas ob hom kev ntseeg no puav leej yog yuav muab has li kws peb Moob lub sab peb naj nub xaav mas puav leej tsi yog Moob li. Qhov kws kuv has tas tsi yog Moob li yog vim li nuav. Nyob li txuj kev kws teev dlaab teev qhua hov ntawm nuav kuj yog has lug Suav hab xwb. Xws li cov txiv neeb thaum twg koj ib moog ua neeb lawm ces koj yuav tsum tau has lug Suav. Xws li cov khawv koob kws taav dlaab ntab dlaab hab quas dlaab hab foob dlej foob ntshaav tso hluas nkauj, cov khawv koob no puav leej yog has lug Suav. Yog vim li ntawd kuv txhaj muab coj lug pav rua peb vim naj nub no peb ob qhov kev ntseeg hov ntawm no tau muaj teeb meem. Tab sis lawv li kws kuv tau tshawb fawb txug ib phau ntawv kws hu has tas Haiv Neeg Tsawg lub suab quaj qw, lossis lub suab ntawm haiv tuab neeg tsawg. Phau ntawv ntawd tis lub npe li ntawd. Phau ntawv no tau sau tshwm xyoo 1009, tub tsi tau ntau 1100 xyoo, 1009 phau ntawv tub sau tshwm lawm. Phau ntawv hov ntawm nuav tau pav txug Moob nyob rua tshav tawm 14 lossis nyob rua tshooj 14, has txug Moob thaum ub Moob tsiv tim ub lug moog rua Mongolia hab tsiv Mongolia lug moog rua Suav teb, mas Moob tsi muaj kev teev dlaab teev qhua, Moob tsi muaj kev teev lwm yaam, Moob txuj kev ntseeg kws Moob ib txwm coj tawm sab Middle East lug yog pe hawm peb lub yag kub. Mas Moob muaj peb lub yag kub, Moob tsiv moog txug tsooj teb twg mas Moob tsim Moob peb lub yag hov muab Moob peb txuj kev teev hawm ntawm peb lub yag nuav. Lawv li phau ntawv hov ntawd has peb lub yag no kuj yog moog xaus rua ntawm kws Yawm Saub, has txug tus Yawm Saub mas Moob ib txwm paub, Moob mas Moob ib txwm fwm Yawm Saub. Yav tag nrho lug peb Moob yeej tsi noj kua mis, txawm yog kua mis mas yog ib yaam kws Moob ntshai tshaaj plawg. Qhov ntawd vim Moob fwm Yawm Saub, mas txuj kev kws thaum Moob teev peb lub yag kub no mas yog teev Yawm Saub. Yog li ntawd, tom qaab kws peb tau ua tswv tsog peb vam meej nyob rua Suav teb lawv li keeb kwm has tseg, kws phau ntawv ntawm nuav has tseg Moob hab Suav tau ua tswv ua tsog yog 39 lub xyoo. 39 lub xyoo sib ntaus sib tua Moob hab Suav thaum kws Moob lug fuam vaam rua Suav teb, Moob hab Suav sib tua yog 39 lub xyoo. 39 lub xyoo kev tswv kev tsog ntawm Moob hab Suav, Suav swb Moob tswv tsog yog cuaj zag. Cuaj zag kws Suav tau swb Moob. Zag thib cuaj kws Suav tau swb Moob lawm, ces Suav txhaj tau lug tuav teg cog lug ntsug Moob tas ca peb xob ua tswv ua tsog lawm, ca peb ua phooj ywg. Qhov kws Suav npaum, Suav txawj tes taw hab Suav txawj sib ntaus, txawj khawv koob, txawj siv huaj heev, tab vim li cas ntaus hab tua npaum li cas yeej tsis yeej cov Moob. Mas qhov kws Moob tawv heev hab muaj peev xwm heev yog Moob teev peb lub yag kub hov ntawd. Peb lub yag kub hov ntawd yog Moob teev Yawm Saub tus tsim ntuj tsim teb, mas Moob ib txwm fwm Yawm Saub. Txawm yog naj nub li no yog peb Moob raug kev txom nyem quaj ntsuag los peb yeej yog has txug Yawm Saub hab has txug lub ntuj lub teb. Ces peb lub yag kub no yog peb lub yag kws Moob teev thaum kws Moob lug poob rau Suav teb, tsiv sab miv lug ib lug moog ti nkaus rau Suav teb. Zag npluav tsog kws Moob tau swb, Suav tau swb Moob es Suav lug tuav tes ntsug Moob tsi ua tsog ntxiv lawm. Ces yog li ntawd Suav txhaj le pib tuaj tshawb fawb saib yog vim li cas Moob txhaj le muaj peev xwm hab sib ntaus sib tua heev ua luaj. Yog Suav coob tshaj hab Suav txawj tshaj tab sis tua hab ntaus tsis yeej Moob. Thaum kawg Suav txhaj paub tas Moob qhov kev teev hawm yog teev peb lub yag kub. Ces Suav txhaj le pib tuaj qha txuj ci rua Moob, xws le kws Suav qha cov khawv koob, hab qha cov suiv huaj, hab qha cov txuj ci sib ntaus rua Moob. Thaum kws Moob kawm tau Suav cov no lawm Moob tseem plam zuj zug plam zuj zug, Moob tseem tsis tshua teev hawm peb lub yag kub lawm. Ces Moob txawm ca le qhuas has tas cov suiv huaj kws ua npuaj teg los Suav tawg cig hab ua paa los Suav tawg cig, hab ua ib puas tsav yam le Suav ua hab khawv koob foob tau ib puas tsav yam ces Moob plam zuj zug plam zuj zug plam zuj zug. Ces thaum kws Moob plam zuj zug lawm ces ua le kws mej tub nov xwb txawj teev hais ib qhov, kuv xav ntawm qhov xwb txawj teev hais yuav muaj tseeb. Qhov kws Moob tuag zag kawg nkaus Moob cov thawj coj tsaug tuag taag yog noj tsab peb caug es noj ncuav txoom puab. Moob yog cov ua qoob ua loo Moob muaj tsab peb caug noj, Suav tsis muaj ces Suav qhwv ncuav txoom puab tuaj pauv Moob le tsab peb caug, tuaj ntsug Moob ua phooj ywg. Ces yog le ntawd mas kws noj tsab peb caug hov ntawd ces Suav txhaj nqa ncuav txoom puab tuaj sib pauv khoom ntsug Moob es noj tsab peb caug ua ke. Ces Suav muab tsaab tsag qhwv rua lub ncuav txoom puab hau, ces thaum tuaj noj ncuav txoom puab ces Suav txhaj tshu tsag muab Moob cov thawj coj tua tuag taag rua lub sij hawm ntawd. Ces Moob tau sib tsuv tsog thaum kws noj lub ncuav txoom puab hab Moob plam hov ntawm kws Moob tsis teev hawm peb lub yag kub ces Moob tau moog kawm Suav cov txuj ci ces Moob tau swb vim Suav tuaj xwj tau Moob qhov secret lossis Moob qhov chaw teev hawm muaj zug. Yog le ntawd thaum kws Moob tau poob hov ntawd lawm ces Suav txhaj lug moog hu tshawb fawb txug Moob has tas Moob yog neeg dlaab tsi. Ces txhaj le pib muaj xeem hov ntawm kws Suav lug tshawb fawb thaum kws Moob sib tsuv tsog ntsug Suav ntawd txhaj le pib tshawb fawb thaum ntawd Moob txhaj le pib muaj xeem. Nyob le peb Moob hu xeem Vaaj, xeem Yaaj, xeem Thoj, xeem Hawj, cov xeem nuav nyob le thaum kws Suav tis rua Moob nwg tsis yog xeem, Suav hu tsaws le lub npe. Nyob le kws Suav nug tas ua le yim kws nyob lub roob tid npe hu le cas, ib yam puab tas yawm tid yog yawm Thoj puab tsev tuab neeg. Ces yog le tes puab sau rua huv ntawd tas hov ntawd yog yawm Thoj tsev tuab neeg ces yog yawm Thoj tsev tuab neeg. Ces Suav txhaj le hu ua Thoj Ca, lu lug Thoj Ca no mas yog yawm Thoj tsev tuab neeg. Nyob le peb yog Vaaj Nca, los peb yog Moob Vaaj, kuv yog Moob Vaaj, puab tas yawm Vaaj tsev tuab neeg. Ces peb Moob ca le dlhau hov ntawd los moog ua xeem. Naj nub no Suav los yeej txawm tas koj yog xeem dlaab tsi, puab ni na sis ca, puab tas ngu sis Vaaj Nca, Thoj Ca, Yaaj Nca, Xyooj Nca. Peb hu li ntawd. Nyob rau Suav teb peb yeej txawm tas Xyooj Ncuab, Vaaj Ncuab, Haam Ncuab, Thoj Cuab, Tsab Ncuab, Lis Cuab. Cuab no mas yog cuab kwv tij hov ntawd lossis tsev tuab neeg hov ntawd. Mas thaum hov ntawd peb tau plam lug thaum Suav lug moog txhawb fawb sau peb Moob npe ua ntu quas zug lug, ces peb ca le muaj xeem lub sij hawm hov ntawd lug. Ces qhov kws tsev tuab neeg lub xeem hov ntawd yog lug ntawm lub npe dlhau lug moog ua xeem txug naj nub nim nuav. Ces yog yuav muab has thaum ub peb Moob yog tuab tug xwb, ib tsoom kwv tij neej tsa, peb Moob yog tuab tug xwb, peb yog tuab tsev xwb. Tab sis vim lub npe tsaug muab cais lug, naj nub nim nuav peb ua plaub ua ntug lawm ntawm xwb xeem. Ntawm kws peb cov xeem kws tsaug cais lug moog ua xeem lawv le koj lub last name lossis koj lub npe hov ntawd. Ces koj yaam dlaab tub tsi thwj kuv yaam, kuv yaam tub tsi thwj koj yaam, mas peb koj tub tuag tsi tau kuv tsev, kuv tub tuag tsi tau koj tsev. Mas koj ua txhum kuv dlaab kuv qhua mas kuv nplua koj, kuv ua txhum koj dlaab koj qhua mas koj nplua kuv. Los yog koj cuab kwv tij tuaj ua kuv mas kuv sau taag nrho kuv cuab kwv tij lug tawm tsaam koj. Tej yaam hov ntawm no tau muab peb Moob txuj kev hlub cais moog dleb heev. Vim li ntawd nub no kuv txhaj yuav lug thaam txug kev ntseeg has tas kev ntseeg muaj qaab hau dlaab tsi rua peb. Kev ntseeg yog ib yaam kws nyob huv peb lub sab cog tub tub rua peb saab plig kws peb tsi pum. Yog le ntawd txuj kev kws peb ua dlaab qhua yog yuav muab has lug tub tsi yog Moob le hab, yog Suav le hab xwb. Thaum peb tau plam hov ntawd Suav tau faib hov ntawd Suav tau muab peb Moob qha, peb Moob txhaj le paub kev ua dlaab ua qhua ntu quas zug lug. Thaum peb lug ua cov dlaab qhua no, ncu ntsoov tas ib tug txiv neeb yuav tsum has lug Suav xwb, Nco ntsoov tas khawv koob tsis muaj ib zaaj khawv koob has lug Moob, tseem tseem cov khawv koob kws peb Moob tau txais lug coj tau ntau txheeb ntau pua tam lug nuav yog puav leej has lug Suav. Qhov kws kuv paub has tas has lug Suav vim kuv yeej yog ib tug kws nyam khawv koob, thaum kuv hluas kuv kawm khawv koob kuv paub foob ntshaav, foob dlaab, hab ntab dlaab, hab foob dlej, hab tso hluas nkauj, cov khawv koob ntawd kuv paub. Puav leej yog lug Suav taag nrho, tsis muaj ib lub lug yog lug Moob. Yog le ntawd nub no peb yuav lug muab thaam txug has tas txuj kev kws ua dlaab ua qhua puas zoo. Nwg yeej zoo, yog tsis zoo peb yeej nyob tsis lug txug nub nuav. Nwg yeej zoo yeej coj peb ua ntu lug quas zug lug txug lub caij no. Tab sis lub caij zoo le nuav tsim nyog peb tau hloov, vim has tas peb pum has tas muab peb cais ua paab ua pawg, koj tuag tsis tau kuv tsev, kuv tuag tsis tau koj tsev. Qhov hov ntawm no yog ib qhov teeb meem ua rua peb tsis sib hum xeeb kev ua tsov ua rog rua ntawm peb paab Moob lossis peb tsaav tuab neeg Moob kws muaj lub npe hu ua Moob has lug sib to taub, peb koom tus dlaab tus qhua, tuab tus dlaab qhua no twb ua rua peb cov Moob tsis sib hum. Nyob thoob plaws huv lub qaab ntuj nuav vim tuab txuj kev ua dlaab ua qhua no ca le muab peb cov kwv tij Moob lug moog ua plaub ua ntug, hab txuj kev kws ua xeem kws luag tis tsawm peb lub npe tsev tuab neeg ca le dhau lug moog ua xeem coj lug cais peb, ua rua peb tu kwv tu tij, ua rua peb muaj plaub muaj ntug, koj tsis paab kuv, kuv tsis paab koj, koj tuag tsis tau kuv tsev, kuv tuag tsis tau koj tsev, koj tuav tsis tau kuv dlaab qhua, kuv tuav koj tsis tau dlaab qhua. Qhov ntawm no yog ib qhov kws ua ib tug caub lossis yog ib tug ple lossis yog ib cov ntshaav rua peb tsaav tuab neeg Moob no cov ntshaav ua rua peb sib cais ua ntu quas zug lug. Vim li hov ntawd, txhaj le muaj ib paab kws tau tawm huv nuav lug kws ho moog has tas moog ntseeg Vaajtswv. Cov kws ntseeg Vaajtswv ne, ua le puab txuj kev ntseeg has puas yog Moob le hab? Tsis yog hab. Coob tug has tas cov txuj kev ntseeg Vaajtswv nuav yog Meskas le lossis cov neeg dlaaj tawv le, tab sis tsis yog le ntawd hab. Nyob le Nyab Laaj tau lam txim rua peb Moob Nyab Laaj has tas ntseeg Vaajtswv mas yog ntseeg Meskas xwb, es moog ntsug Meskas nyob, tab sis thaum koj moog ti nkaus rua tseem fwv koj moog nug koj moog ntsug puab sib cav puab teb tsis tau hab. Txuj kev ntseeg Vaajtswv no tsis yog tug Meskas dlawb, tug Meskas dlawb los twb yog moog ntseeg lwm yaam lug hab. Yog le muab lam has tas yog cov tuab neeg Yixayees no los tsis yog hab, tsis yog haiv tuab neeg Yixayees hab. Txuj kev ntseeg hov ntawm no, tug Vaajtswv hov ntawm no, tug Vaajtswv no muaj ntaub muaj ntawv qha has tas yog tug Vaajtswv kws tsim ntuj tsim teb tug Vaajtswv. Ib txha tau lug tawm tswv yim hab xaav has tas Vaajtswv txuj lug lossis phau Vaaj Lug Kub kws nim no cov ntseeg Vaajtswv naj nub qhuab ntuas qhuab qha nyeem hov ntawd mas yog ib paab tuab neeg khwv tswv yim lug sau xwb. Tab sis yog thaum koj lug ntseeg Vaajtswv koj lug moog tshawb fawb tag tag mas koj txhaj le to taub tas phau Vaaj Lug Kub tsis yog le suav dlawg xaav. Phau Vaaj Lug Kub no tsaug sau yog ib phau ntawv kws sau ntev tshaaj plawg lug lawm, hab yog phau ntawv kws tshwm sim qub tshaaj plawg nyob huv lub qaab ntuj no. Yog koj yuav moog ntaus tshawb fawb rua keeb kwm has tas phau ntawv twg yog phau laug tshaaj plawg lossis phau qub tshaaj plawg nyob huv lub qaab ntuj no, ces phau Vaaj Lug Kub yog phau qub tshaaj plawg. Phau Vaaj Lug Kub hov ntawm nuav tau tshwm sim lug twb tsis yog ib tug sau, ntau ntau tug lug moog sau phau Vaaj Lug Kub ib leeg nyob rua ib lub teb chaws, koj tsis paub kuv, kuv tsis paub koj. Tab sis thaum sau thaum no lub sij hawm hov ntawd yog muaj cov civ lug lossis cov tub kws Vaajtswv siv lug sau phau Vaaj Lug Kub nuav. Phau Vaaj Lug Kub no tau sau rua lub sij hawm twb tsis tau muaj ntaub muaj ntawv, luag sau muaj aav coj lug puab es sau rua saum txag aav, hab lawm tawv ntoo tsaaj coj lug sau rua saum tawv ntoo, hab txaug rua ntawm tej pob zeb. Tom qaab maam le muab coj lug tum tuab neeg vam meej tuaj, tom qaab maam muaj ntaub muaj ntawv maam muab coj lug moog tum ua ib phau ua ke, tam sim no txhaj le muaj hu ua phau Vaaj Lug Kub. Yog koj yuav muab saib keeb kwm rua peb rov qaab nug lu lug tas ua le phau ntawv twg yog phau kws muag tau ntau tshaaj plawg huv qaab ntuj nuav. Yog koj moog ntaus Google search hab Yahoo search mas koj yuav pum tas phau Vaaj Lug Kub yog phau kws muag tau ntau tshaaj plawg huv lub qaab ntuj nuav. Yog le ntawd mas peb yuav muab lam has tas txuj kev ntseeg kws cov Moob kws moog ntseeg Vaajtswv no tus Vaajtswv tsis yog Moob le, es moog pe hawm lwm tsaav tuab neeg tus Vaajtswv no los tsis yog hab, nws tsis yog hab. Ib yaam le peb txuj kev dlaab kev qhua peb yuav lam tas yog peb ua puj ua tseg yawm ua cai yog Moob tej Moob tug no los tsis yog hab, vim tsis has lug Moob hab. Yog le ntawd mas peb Moob yog yuav muab has lug no mas peb zoo ib yaam tsis muaj twg yeej tsis muaj twg swb. Tab sis ca kuv lug moog has lu lug txav txim rua peb le nuav, tsis yog txav txim rua peb yuav, txav txim rua peb xaav saib puas yog le kuv has. Kev ntseeg, ib tsaav tuab neeg yuav tsum muaj ib txuj kev ntseeg. Kev ntseeg yog saab plig, qhov muag tsis pum. Txawm peb cov ntseeg Vaajtswv los Vaajtswv txuj lug nyob rua phau ntawv Henplais yeej qha tas peb ntseeg yaam peb qhov muag tsis pum. Tab sis ib puas tsaav yaam kws peb qhov muag pum tam sim no huv lub nplaj teb no yog tshwm sim lug hov ntawm kws qhov muag tsis pum lug. Yog vim le ntawd, Cov kws naj nub nwg nuav peb pum 100 tsav yaam huv lub nplaj teb no, puav leej tshwm sim lug ntawm qhov muag tsi pum lug. Yog le ntawd yaam kws nub no koj hab kuv peb teev hawm peb ntseeg yog yaam kws qhov muag tsi pum. Peb thuam tsi tau has tas koj ua no mas tsi yog, kuv ua no mas tsi yog, koj mas yog cov cuav, kuv mas yog cov tseeb, cov lug nuav yog rua kev ntseeg lawm, thuam tsi tau. Thuam tsi tau. Vim le ntawd, nub no kuv txhaj txav txim sab lug moog pav has txug qhov no rua peb kom peb cov Moob Nyab Laj to taub, vim peb naj nub sib ntaus sib tua, naj nub ua plaub ua ntug vim cov teeb meem kws peb tsi nkaag sab no. Theem thib peb ua ib cov teeb meem huv peb cov Moob mas peb ua ua nkaag rua nom tswv, ua ua nom tswv ua nkaag rua Moob mas ua ua lub teb chaws lwj lam, lub teb chaws tsi muaj txuj kev sib hlub, ntxub ntxaug koj ntshai kuv, kuv ntshai koj. Cov teeb meem hov ntawm nuav tsim nyog peb tau lug moog tig xaav tas peb yuav khuv le caag rua tom ntej. Mas nub no kuv txhaj lug coj peb pav txug kev ntseeg has tas txuj kev kws ua dlaab ua qhua los yeej tsi yog Moob le, txuj kev kws ntseeg Vaajtswv los yeej tsi yog Moob le. Yog cov kev ntseeg kws Moob ib txwm yuav tsum tau coj Moob txhaj nyob tau xwb. Kev ntseeg hov ntawm no koj tsi yog ib tug tuab neeg kws koj nyob huv lub nplaj teb koj tsi muaj ib txuj kev ntseeg koj nyob tau, tsi muaj ib tug tuab neeg ua li ntawd. Txawm tus qhev moog rua tus vaj ntxwv los nwg muaj ib lub hlwb xaav tas nwg yuav muaj ib cov kev xaav nyob rua saab qhov muag tsi pum kws yuav paab nwg. Cas kuv muaj ib qho piv txwv yooj yooj yim rua mej. Xws le kws naj nub no peb siv Facebook thoob nplaj teb, peb siv Yahoo thoob nplaj teb, peb siv Google thoob nplaj teb, peb siv YouTube thoob nplaj teb. Cov no tshwm sim lug qhov twg? Lug qhov muag tsi pum hab. Koj tsi paub nwg nyob tsaab teb chaws twg le, tab sis thaum koj muab lub xov tooj coj lug tuav ntawm twg koj hu, ua cas nwg nyob puag Nyab Laj teb los yog teb koj, nyob Suav teb los teb koj, nyob thoob lub qab ntuj, tsuav yog koj hu ncaaj nwg tus xov tooj nwg teb koj, tsuav yog koj ntaus nwg lub npe Facebook nwg tawm ntsug koj tham. Cov no yog lug ntawm qhov muag tsi pum. Cov no puav leej tshwm sim lug ntawm qhov muag tsi pum. Mas hov ntawm no yog ib co kev kws has tas peb ntseeg li ntawd. Koj puas ntaus lub npe tas Kev Vam Meej no nyob saum Facebook ntaus has tas Kev Vam Meej. Koj ntaus Kev Vam Meej ces tshwm kuv tas, huv lub nplaj teb no mej ntaus lub npe ntawd ces tshwm kuv tuab leeg xwb ne. Mas cov no tshwm lug qhov muag tsi pum. Ua cas nwg yuav ntse ua luaj, ua cas lub Facebook hab lub YouTube hab Google, Yahoo cas yuav moog ntse ua luaj? Peb muab xaav saib. Mas yog le ntawd tus txuj kev kws teev dlaab teev qhua hab txuj kev ntseeg Vaajtswv ntawm no, cas kuv muab hais lu lug li nuav rua peb kom peb to taub. Kev kws coj dlaab coj qhua, teev dlaab teev qhua tsi yog Moob le hab, hab ntseeg lug qhov muag tsi pum hab. Tab sis qhov kws puab ntseeg puab fwm txuj kev dlaab kev qhua yog qhov txawv yog txawv le cas? Qhov txawv vim yog puab ntshai es puab teev hawm. Qhov txawv yog li nuav. Puab ua npau suav phem, ua npau suav kaug nav hle, ces puab xaav tas tej tub tej kiv yuav tuag, ces puab yuav tau moog hlawv xyaab, lawv moog txi xwm kaab moog teev hawm. Puab nam puab txiv tuag, puab naj nub pub zaub pub nam pub mov rua puab nam puab txiv noj, qhov ntawd yog kev hlub na, vim puab ncu puab nam txiv tau tso puab tseg lawm. Tab sis txuj kev kws ua neeb ua yaig ua dlaab ua qhua puav leej yog ntshai es ua, tsi tau muaj ib tug tas kuv nyam heev kuv yuav tsum tau ua. Qhov txawv nwg moog li ntawd. Txuj kev kws ua dlaab ua qhua yog li ntawd. Puab teev hawm, puab ua dlaab ua qhua ua neeb ua yaig tu sub, tej no yog puab ntshai puab yuav tau ua, yog puab tsi ua yuav muaj vij suab vij sw, yuav muaj mob muaj nkeeg lug tsaug hab lug tshuav ham puab lub neej puab tsev tuab neeg mas puab txhaj ua. Qhov txawv li ntawd, vim kuv tub ua dhau lug kuv paub. Qhov kws kuv txav txim sab lug moog ntseeg Vaajtswv, kuv tso txuj kev teev dlaab teev qhua tseg hab tso Moob tej kev li kev cai tseg, kuv yog ib tug kws rau sab kawm heev. Has txug qhuab xyom tsaa xyom, su sub tu sub ntxug sub, hab has txug zaaj qhuab, thaum kuv kawm kawm cov no lug tav rua zaaj qhuab ke, kuv kawm tav zaaj qhuab ke, kuv tus xib hwb yog ib tug Moob Thoj, nwg coj kuv moog rua tom ib lub qaab tsua, nwg muab tus zag tsoj, mej hu kab npis, txhau kab npis, muab tus zag tsoj rua muab ua tu zaam, nwg hab muaj ib tug, peb peb tug moog, kuv yog tus qhuab ke, ob tug lug tsau cawv, es kuv qhuab ke rua tus zag tsoj hov ntawd. Thaum kuv ua zaaj nuav taag ces kuv xav xav, kuv tsi has kuv tus xib hwb nyob ntshe nwg tu sab. Tab sis kuv lug pw tsi tsaug zug tau ntau mo, kuv ua tuab zoo xaav tuab zoo xaav zaaj qhuab ke. Nwg yog ib zaaj kws txaus ntshai vim thaum kuv kawm kuv tub paub lawm. Ces thaum kuv moog qhuab ke kag rua tus zag hov taag, ces kuv xav xav tes kuv txhaj tu sab rua zaaj qhuab ke, kuv txhaj lug ntseeg Vaajtswv rua xyoo 1989. Xyoo ntawd kwv lam kuv muaj 14 lossis 15 xyoos, kuv ncu meej heev. Kuv txiv ua ib xyoos ib xyoos cawv ob peb hub cawv foob cas yog kuv txiv txhawb kuv mus kawm rua Moob tej txuj ci. Tab sis kuv txiv tuaj lug ntseeg Vaajtswv ua ntej kuv, kuv txiv moog lug ntseeg Vaajtswv xyov kuv tsi paub tas kuv txiv le caag, kuv txiv tuag lawm kuv tsi tau nrug kuv txiv tham. Tab sis kuv txiv ca le lug ntseeg Vaajtswv kuv tub tsi tau ntseeg, kuv txiv tseem ntseeg Vaajtswv xyoo 1988, kuv ntseeg xyoo 1989. Vim kuv tub kawm tau Moob tej dlaab tej qhua, kuv me nyuam tub kuv tub moog sawv qaab nteeg has zaaj tshoob txiv xaiv tau ob peb zag. Ces kuv nyam heev ces kuv ca le txav txim sab kuv txiv lug ntseeg kuv txeem quaj, kuv txeem tsi kam ntseeg. Tab sis thaum kuv kawm zaaj qhuab ke hov ntawd taag es kuv lug moog ua zaaj qhuab ke taag kuv txhaj txav txim sab ntseeg. Yog vim zaaj qhuab ke hov ntawd ua rua kuv txhawj kuv ntshai, es kuv txhaj ntseeg. Mej cov kawm qhuab ke mej yeej paub. Ib lu lug kws ca kuv has tuaj tuaj lug rua mej es kuv tsi muaj sij hawm pav ntau. Tab sis lu lug kws kuv muab xaav es xyov yog zoo le caag. Nwg has tas koj, thaum koj xa tug tuag moog sawv kev huv tsev moog mas tug tuag yuav nug koj, koj yuav nug tug tuag tas koj yog kuv leej tuab neeg. Hnub no koj tseev zaam suj seev koj yuav moog ua dlaab tsi? Ces koj tsum qha tug tuag tas vim Ntxwj Nyoog sab tsi zoo, Ntxwj Nyoog tso lub mob lug poob rua saum npoo txaaj es kuv txhaj tau kev lug moog. Yog has tas yog mob nkeeg tuag yog le nuav, ho yog ntoo ntaus tuag tas Ntxwj Nyoog sab tsi zoo tso tug ci maaj ci ntoo lug ntaus kuv es hnub no kuv txhaj tau kev lug moog. Ntawm no yog ib lu kws thaum pib xa tug tuag tawm huv dlaab vaaj dlaab tsev thaum qhuab ke kuas nwg tawm moog. Thaum moog rua tom tub tuag teb qha tug tuag tus ntsuj plig tas koj moog yog koj pum tus ntsej muag luag le ntxhi ces tsi yog koj puag koj yawg. Yuav yog tus ntsej muag chim chiv tus ntawd txhaj yog koj puag koj yawg. Thaum tus qhuab ke muab tus qab, tus qab mas peb tsi tua, peb ca le dlua tus me nyuam qab peb thau caj caj lub sab coj lug npug ncaig hab peb noj ua ntej peb qhuab ke. Tus qab tseem nti nti tuag hlo, ces nwg qha rua tus tuag tus ntsuj plig tas koj moog yog koj qab qua luas qab teb, txhaj le yog koj puag koj yawg, ho yog koj qab qua luas qab teb ces tsi yog koj puag koj yawg, yuav tsum yog luas qab qua koj qab teb txhaj yog koj puag koj yawg. Ces qhov ntawd tub yog ib lu lug kws nwg muab ntxeev vim has tas tub muab tus qab hov ntawd tua, tub muab lub sab dlaib noj, tuab neeg ntse yog peb Moob hu ntse huv lub sab tuaj, tab sis lwm tsaav tuab neeg puab tas ntse lub hlwb tuaj. Ces tub muab lub sab khawb coj lug ci noj es tus qab tub tsuag, tus qab tub moog qua tsi tau. Es koj tus qab qua tsi tau luas qab yuav caag teb koj? Es yog luas qab qua koj tus qab tub teb tsi tau yuav caag mus ntshav tau koj puag koj yawg? Hov ntawm nuav yog ib lu lug ua rua kuv xaav. Dhau le ntawd thaum kws zais tsuj zais neev peb xa tus tuag hov ntawd moog rua tom, moog txug tod thaum peb tus txiv qhuab ke tig rov qaab luaj peb zais tsuj zais neev peb zais le caag? Kuv tua qaum nplooj kuv rov qaab nplooj, kuv tua qaum dlej kuv rov qaab dlej. Yog le ntawd thaum kws peb zais tsuj zais neev peb has le ntawd ces kuas tus tuag mus has rua tod tas tus xa kuv tuaj nwg tua qaum nplooj nwg rov qaab nplooj lawm, nwg tua qaum dlej nwg rov qaab dlej lawm. Puab tas yog le ntawd nwg lub ntsej muag zoo le caag? Qha tus tuag tus ntsuj plig tas thaum tus kws xa kuv tuaj nwg lub ntsej muag ntsej luaj ntxuam muag luaj khob, txiv caaj ntswg nplwg loo cuag tus qwm tuav txob. Nwg xa kuv tuaj peb tsag nyuj los caum tsi tau, peb tsag neeg los caum tsi cuag. Thaum kuv muab zaj no coj los mus xaav, kuv muab kawm taag thaum kuv qhuab ke rua tus zag tsoj hov ntawd taag, ces kuv xaav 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 ces kuv txhaj lug ntseeg Vaajtswv. Thaum kuv lug ntseeg Vaajtswv hov ntawm nuav no mas qhov no mas yog qhov kws saab kev kws puj ua tseg yawm ua ca. Kuv tsi tau thuam tas tsi zoo os, yeej yuav tsum zoo mas Moob txhaj lug txug lub sij hawm ntawd. Tab sis nim nuav txug caij txug nyoog kws Moob hloov lawm, Moob hloov lawm. Ces thaum kuv lug moog ntseeg Vaajtswv lawm no ces kuv pum le nuav, qhov kws cov kws tseem coj txuj qub kev cai le puj ua tseg yawm ua ca, qhov puab teev tam puab hawm vim puab ntshai, vim puab ntshai mas puab txhaj le teev hawm. Ho cov kws ntseeg Vaajtswv, thaum kuv lug ntseeg Vaajtswv mas kuv pum le nuav, qhov kws peb lug ntseeg Vaajtswv es ua cas peb hais ua no mas yog vim peb nyam es peb ntseeg mas peb tsi ntshai no. Ces qhov ntawd yog qhov kws cov ntseeg txhaj le muaj kev kaaj sab, puab zoo sab, puab naj nub tuaj nyob ua ke, noj ua ke, haus ua ke, sib paab ua ke tsi has xwb xeem lawm. Ces yog vim le ntawd cov ntseeg thaum puab lug ntseeg Vaajtswv lawm ces puab lug sib sau, puab lug ua tej lub tuam tsev luj luj teev hawm Vaajtswv vim puab xaav pum Vaajtswv heev, puab tsi ntshai Vaajtswv, tab sis puab coj puab tej kev nyuaj sab moog qha rua Vaajtswv es kuas Vaajtswv paab puab. Qhov hov ntawm nuav yog cov ntseeg Vaajtswv puab hloov lug moog le nuav. Mas ob qho kev ntseeg nuav txawv mas kuv xaav kuas peb Moob peb tau xaav zoo zoo, peb txhob muab ob qhov kev ntseeg na coj lug moog cais hab coj lug moog tawm tsaam ua rua peb haiv Moob tu kwv tu tij tu neej tu tsaam. Mas cov kws tseem coj txuj qub kev cai mej pum has tas qhov ntawd tseem paab mej, mej ua le ntawd tseem zoo rua mej los ua moog hab sib hlub hab sib paab. Ho cov kws ntseeg Vajtswv has pum tas, o, peb ntseeg Vajtswv mas peb nyam Vajtswv heev, peb ua no mas Vajtswv paab peb, peb mas peb ntshaw pum Vajtswv heev no los yeej meem ua moog. Le kuv tus kheej kuv ntseeg Vajtswv, kuv muaj kev kaaj sab kuv tsi txhawj tsi ntshai, kuv pum cig ntoo luv los kuv tsi ntshai, kuv npau suav koog naav hle los kuv tsi ntshai, kuv ua ib puas tsav yaam los kuv tsi ntshai. Tej thaum kuv lug txug ntawm tog tsev ca le poob tej nam lub zoo li loj pob zeb nrov poog ntawm kuv pob tw, kuv tig saib tsi pum dlaab tsi los kuv yeej tsi ntshai, vim has tas kuv muaj Vajtswv nrug kuv, es Vajtswv yog tus tiv thaiv kuv. Yog vim li ntawd cov ntseeg Vajtswv qhov kev ca sab yog puab ca sab li ntawd, cov no puav leej yog saab qhov muag tsi pum, tab sis nwg tshwm sim lug ntawm qhov muag pum. Mas hnub no kuv tuaj pav txug kev ntseeg rua peb ib tsoom Moob kws nyob rua huv dlaim aav Nyab Laj, mas kuv has cob coog rua peb cov kwv tij neej tsaa nyob rua huv. Mej yuav nyam teev hawm dlaab tsi los xij, tab sis ib lu lug kws kuv xaav muab has rua peb li nuav, yog has tas koj qhov kev ntseeg hov ntawd zoo, mas koj yuav tsum muaj txuj kev hlub. Nyob le kws teb chaws saab Axias cas kuv muab pav kuas mej yooj yim to taub, nyob rua Suav teb puab siv tus huj saam, kev cai huj saam lug tswj lub teb chaws Suav. Nplog teb siv kev cai huj saam, Thaib teb, Phab Maab teb, Kas Pus Cias teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, cov no puav leej siv kev cai huj saam lug tswj. Cov no yog lug ntawm qhov muag tsi pum hab, tab sis yog leej twg txav txim sab moog ua huj saam tsi pub yuav quas puj. Yog nws yuav quas puj nws yuav tsum tawm tom huj saam lug nws txhaj yuav tau quas puj. Hab huj saam yog cov kws taug kev thov noj thov haus cov pej xeem yug cov huj saam, tab sis huj saam tej dlej nuav yog qha rua pej xeem xyum ua zoo hab foom koob foom moov rua laj mej pej xeem, kuas lub teb lub chaw muaj kev sib hum xeeb. Qhov no txhaj yog kev ntseeg zoo. Nyob le cov teb chaws kws ntseeg Vaajtswv xws le mej pum Taiwan lossis Đài Loan, hab Nam Triều Tiên lossis Kaus Lim qaab teb, hab mej pum tuaj rua teb chaws Amelikas hab ntau ntau lub teb chaws kws puab ntseeg Vaajtswv es puab vam meej vim puab siv Vaajtswv. Puab muaj tej lub tuam tsev luj luj yuav tej tug xib hwb kawm sab sab ntse ntse lug moog thej xab nam lossis moog qhuab ntuas qhuab qha rua cov pej xeem kuas xyum ua zoo lawv le Vaajtswv txuj lug. Hab qha hlub lwm leej lwm tug huv lub nplaj teb, hlub koj tsev tuab neeg hab hlub koj kwv koj tij, hlub zej zog, hlub lub teb chaws. Cov no txhaj yog kev ntseeg zoo. Nws tsi zoo le peb Moob nim no peb pum nyob huv Nyab Laj teb, kev ua dlaab ua qhua hab kev ntseeg Vaajtswv naj nub sib ntaus sib tua le no, muab cov ntseeg tua ua lwj ua lam le no, mej xaav has tas txuj kev ntseeg hov puas zoo? Yog koj txuj kev ntseeg hov yog koj tua tau tuab neeg pov tseg hab koj tsim tau tuab neeg, tsi yog kev ntseeg caj sab, yog kev ntseeg tuag sab. Vim le ntawd hnub no kuv txhaj lug pav txug kev ntseeg rua peb ib tsoom Moob kws nyob huv Nyab Laj kuas mej cais meej meej, yog mej nyam mej ua mej, peb nyam peb ua peb, tab sis koj muaj cuab kav tsim khu koj txuj kev ntseeg kws puas zoo. Nyob le cov ntseeg Vaajtswv raug Nyab Laj tsim txom ua ntu quas zug xyoo 1989 lug moog rua xyoo 2017, ua rua Moob raug tsiv teb tsaws chaw, tso lub teb lub chaw tseg, tso vaaj tso tsev, tso laj tso teb tseg, tsiv thoob huv lub teb chaws hab moog rua ntau lub teb chaws kws tsi muaj neej ua. Vim yog puab ntseeg Vaajtswv puab muaj txuj kev zaam txim, yog puab lug tawm tsaam ces lub teb chaws yuav lwj lam, puab tsuas yog zaam le zaam, zaam le zaam, zaam le zaam, yog tsiv tsiv puv lub teb chaws nyob tsi tau ces puab tsiv moog rua lwm lub teb chaws. Zoo le kuv tus kheej ne, yog kuv yuav tua tej nom tej tswv kws puab tsim txom kuv, muab kuv kaw 9 lub xyoo ntawd, kuv tua tau los mas, tua ntau tsi tau, tab sis ob peb tug kuv tua tau los mas, tab sis kuv tsi ua li ntawd vim Vaajtswv txuj lug qha tas yog kuv ua ntawd kuv yuav moog tsi txug ntuj ceeb tsheej. Ces kuv txhaj le txav txim sab ua ib sab swb, kuv mej kaw kuv npaum li caag los kuv luag ntxhwb ntxhi nyob nrog tsev nkuaj hab kuv ua tuab zoo qha kuv txuj kev ntseeg rua mej. Yog mej tsi to taub mej ua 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 txug qeb kws kuv yuav tuag kuv nyob tsi tau ces kuv kuj tso lub teb chaws tseg, kuv moog rua lwm lub teb chaws kws muaj kev teev hawm ywj pheej. Qhov hov ntawm nuav txhaj le yog kev ntseeg tseeb, hab txhaj le yog kev ntseeg muaj sa. Ho yog koj txuj kev ntseeg koj tua tuab neeg, ntaus tuab neeg, tua kwv tua tij, tsim txom koj tsaav tuab neeg, tsim txom koj cub kwv tij, mej ob tug kwv tij nam txiv ib plaab yug es koj tub tua tau koj tug kwv li ob hnub peb pum ob kwv tij sib tua nyob Điện Biên Phủ hov ntawd no ces koj sim xaav saib koj txuj kev ntseeg hov ntawd puas yog kev ntseeg hab puas muaj qaab hau no, tsi muaj qaab hau lawm. Qhov ntawd taab tom yog qhov kev ntseeg kws ib yaam cov Muslim ne tua tuab neeg tuag coob yuav tau moog puab lub ntuj ceeb tsheej. Naj nub nim no peb naj nub tsiv nkaus, naj nub ntshai cov Muslim tuaj cuam tshuam rua peb teb chaws, peb txhaj le naj nub tiv thaiv peb cov ntseeg, qha kuas peb cov ntseeg yuav tsum to taub Vaajtswv kuas tseeb, xaab tes yuam kev rua cov kev ntseeg hov ntawd. Cov kev ntseeg ntawd koj haj yam tua tau tuab neeg coob, koj haj yam tau moog puab lub ntuj ceeb tsheej. Puab lub ntuj ceeb tsheej tsi yog lub peb ntseeg Vaajtswv lub, puab muaj puab ib lub ntuj ceeb tsheej. Ua le kws peb cov Moob nyob huv Nyab Laj teb txawm coj txuj kev ua dlaab qhua no, peb naj nub muab cov ntseeg tua hab tsim txom ntaus txeeb puab tej laj tej teb, qhov hov ntawd puas yog kev ntseeg zoo mas? Yog kev ntseeg zoo koj yuav tsum muaj txuj kev hlub. Kev ntseeg muaj peb yaam tseem ceeb nyob rua huv: kev hlub, kev fwm hab kev pab. Yog peb muaj peb nqai kev hlub, kev fwm, kev pab hov ntawm no nyob rua huv peb caj tau ib tsaav tuab neeg, peb tsaav tuab neeg dlhau tau moog ua haiv tuab neeg. Yog koj xav muaj teb muaj chaw, yog lub ntuj pab puas koj, koj txuj kev nceeg dlawb huv, koj hlub tau nplaj tog qaum pem laj mej pej xeem, tej zaug Vaajtswv Yawm Saub yuav tsaa koj ua nom ua tswv. Ces yuav muaj ib thaj aav rua koj le kws Moob Naj Nub ntshaw. Has txug ntshaw teb chaws leej twg tsi ntshaw, kuv los kuv ntshaw, koj los koj ntshaw, vim peb muaj dlaim aav yog peb tug ne, peb txhais taw tsuj ne, peb muaj meej mom ne, peb muaj fwj chim ne, peb muab tau kev ncaj nceeg rua peb tsaav tuab neeg ne, peb pab puas tau peb tsaav tuab neeg ne, leej twg tsi ntshaw, ntshaw los mas. Tab sis koj muab saib le kws naj nub no Moob tus xeeb cem puas tsim nyog Moob muaj teb muaj chaw? Moob tub ntsug tsi tau Moob nyob es yog Moob muaj teb chaws no leej twg yuav ntsug tau Moob nyob? Yog coj tus xeeb cem phem li no, Yawm Saub yeej pum has tas tsaav tuab neeg no yog muaj teb muaj chaw mas lwm, nws yuav muab lwm tsaav tuab neeg ua qhev. Yog li ntawd hnub no kuv txhaj lug pav txug kev ntseeg rua mej, kuas mej to taub meej meej, kev ntseeg yuav tsum muaj kev hlub txhaj hu ua kev ntseeg. Peb cov ntseeg Vaajtswv ces peb muaj peb nqai li nuav: kev ntseeg, kev hlub hab kev ca sab. Kev ntseeg yog kuv muaj kev ntseeg has tas qhov hov ntawd yuav pab kuv, kuv txhaj ntseeg. Qhov kws yog kuv ntseeg li ntawd kuv yuav tsum hlub lwm leej lwm tug cov kws nyob ib ncig hov ntawm kuv mas txhaj yog kev ntseeg. Qhov kuv hlub puab li ntawd kuv ca sab tas ib hnub kuv txuj sa na tsi muaj nyob, kuv yuav tshwm moog saum ntuj ceeb tsheej, moog ntsug Vaajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Peb txhaj le muaj kev ntseeg, kev hlub hab kev ca sab nyob rua huv. Tab sis yog peb kev ua neej sab nqaj tawv, kev ntseeg, kev hlub, kev paab hab kev txhawb. Yog peb muaj peb nqai no nyob rua huv peb, txawm koj ntseeg Vaajtswv tsi ntseeg Vaajtswv los koj lub neej yeej yuav zoo, vim koj muaj txuj kev sib hlub, koj muaj txuj kev sib fwm hab koj muaj txuj kev sib paab nyob rua huv koj tsaav tuab neeg. Yog koj hlub lawm koj yeej tsi kaam ua phem rua leej twg li. Vim koj moog paab nwg, qhov koj paab nwg vim koj hlub nwg koj txhaj paab nwg. Qhov koj fwm nwg vim koj saib nwg hab koj zoo ib yaam nkaus koj txhaj fwm nwg. Es yog peb txawj sib hlub, sib paab, sib fwm ces peb yuav dlhau moog ua tuab neeg caj hais. Tab sis yog peb tsi txawj sib hlub, sib paab, sib fwm, peb yuav lam sim moog taag. Xyov peb lub neej tom ntej txawm yuav zoo li cas. Mas hnub no kuv txhaj tuaj saum no pav txug qhov kev ntseeg rua Moob Nyab Laj kuas mej to taub li ntawd na. Kuv yog Moob Nyab Laj hov, tab sis tam sim no kuv yog kuv teem Miv, kuv yog xoom xaj Amelikas, kuv tsi xaav tas kuv yog Moob Nyab Laj, kuv yog tuab neeg Amelikas lawm. Mas kuv qhuab ntuas qhuab qha rua mej cov Moob kws nyob huv Nyab Laj teb kuas mej yuav tsum txawj lug sib hlub sib fwm li no, peb txhaj le luag txhaj saib taug peb. Tam sim no kuv yuav tig moog cob coog rua cov ntseeg Vaajtswv, kuv has rua cov tsi ntseeg hab cov ntseeg taag lawm os. Tab sis kuv yuav moog khawb cov ntseeg saib qhov puab ua tsi zoo yog qhov twg na. Mej noog zoo zoo os, mej xob xaav tas mej yuav dlim dlawb na. Ib co teeb meem kuv pum tshwm sim nyob rua huv dlaim aav Nyab Laj yog cov ntseeg Vaajtswv nkaus hab xwb. Mej cov ntseeg Vaajtswv nyob huv dlaim aav Nyab Laj, mej tub tsi sib hlub, mej sib thuam ua plaub ua ntug, ib leeg ntxub ib leeg. Cov thawj coj los tub tsi sib haum, cov ntseeg los sib thuam rau ub rau no. Ob hnub kuv tau sau ib dlaim ntawv nyob rua saum Facebook, muaj coob tug txhawj xeeb txug kuv dlaim ntawv hov. Puab xaav tas ntshai kuv tsi yog tug ntseeg Vaajtswv, kuv ntxeev sab lawm lauj, kuv txhaj sau ntawv li ntawd. Tab sis muaj tseeb, ca kuv has rua mej. Qhov kws kuv txav txim sab sau tsab ntawv hov ntawd, muaj ib qhov kuv xaav has rua mej ntsug, kuv xaav saib puas yog. Muaj ib cov xwb hwb tau tuaj ncig huv lub teb chaws Nyab Laj, kuv yuav tsi has npe, tab sis kuv tau paub meej meej cov xwb hwb ntawd puab tau lug tshaaj tawm has tas lub teb chaws Nyab Laj tsi muaj kev tsim txom lawm. Qhov lu lug nuav yog ib lu lug kuv chim. Tseem fwv Nyab Laj tau tsim txom Moob ua rua Moob tej laj teb poob tag ntaus, Moob quaj qw kaw qhov ub qhov no uas Moob tsiv qaab teb ti nkaus qaum teb tsi muaj chaw nyob hab tsiv moog ntau lub teb chaws. Mej yog cov moog du lịch, mej yog cov moog thoob thiauj moog ncig huv rov qaab luag, mej has tas huv tsi muaj kev tsim txom, qhov no yog ib qhov mej cov lug dlaag, mej tsi xaav paab mej dlaag. Qhov thib ob tuaj, mej yog cov kws naj nub has tas yuav moog xaa txuj moo zoo, yuav moog xaa txuj moo zoo, peb cov ntseeg mas peb nchuav nyaj taag phaab taag pheev, ib xyoos mas peb cog lug npaum ub npaum no nyaj, peb yuav xaa txuj moo zoo moog rua lub nplaj teb. Tab sis thaum mej moog coj tau ib cov tuab neeg lug ntseeg Vaajtswv lawm, es cov tuab neeg hov raug lub teb chaws hov ntawd tsim txom, raug tsaav tuab neeg hov tsim txom, mej tso teg tsiv, mej ntsaws pob ntseg. Kuv tau ntsug mej ntau tug tham mej tas cov hov yog cov ntseeg cuav xwb, nwg tsi yog peb xam kham, tsi yog peb paab pawg, mej moog lam txim li nuav. Cov teeb meem hov ntawm nuav yog cov kws ua rua kuv chim, es kuv txhaj sau tsab ntawv qha tseeb rua mej. Dhau li ntawd kuv tsab ntawv kuv tau hais rau Hmoob Nyab Laj has tas yog mej xob ntshaw ntshaw xib hwb heev. Qhov kws mej ntshaw ntshaw xib hwb no yuav ua rua mej tawg paab tawg pawg, yuav ua rua mej tsi txawj hlub mej lub teb chaws. Cov xib hwb kws mej muab zais mej tuaj es mej tshu mus tus thauj es mej plaub tsib lub mus tus es nyag thauj cov xib hwb mus qhuab ntuas qhuab qha mej cov pawg ntseeg, cov nuav yog cov rov qaab lug qha has tas teb chaws Nyab Laj tsi muaj kev tsim txom. Tab sis qhov tseeb tag puab dlim yog vim mej tiv thaiv puab, mej ntshav txhua txuj kev nyag coj puab nkaag rua mej zej mej zog moog qha puab rov qaab lug dlim puab has tas tsi muaj kev tsim txom. Mej yuav tuaj zoo xaav saib puas tsim nyog mej ua li ntawd ntxiv rua yav tom ntej. Kuv tsab ntawv kuv tau sau cai meej meej rua mej has tas txij nub nuav moog yog cov xib hwb tsi has Moob lwm tsaav tuab neeg, yog tuaj txug rua lub teb chaws Nyab Laj puab thov moog saib mej cov pawg ntseeg, mej muaj cai nug puab tas koj tuaj xam qham twg tuaj, koj tuaj lub koom haum twg tuaj, hab leej twg tso cai rua koj tuaj. Yog koj tsi nkaag cov koom haum no ua li koj puas muaj ntaub ntawv tuaj huv num tsiv tuaj has tas koj tuaj saib tau peb? Yog nwg muaj ntaub ntawv qha li ntawd rua mej, mej maam coj moog qhuab ntuas qhuab qha mej pawg ntseeg txhaj tsi muaj teeb meem. Ho yog nwg tsi muaj li ntawd tsi taag nyag nwg ib sim neej li kwv tij neej tsaa. Mej nyag puab moog rov qaab lug mej tsaug txom nyem puab yeej tsi paub mej. Coob tug tuaj saib mej rov qaab lug mej tsaug txom nyem mej hu tuaj puab muab xuv tooj pauv taag. Cov hov ntawm nuav yog ib co kuv chim kuv txhaj sau tsab ntawv rua mej. Tab sis coob tug kws nyob teb chaws Amelikas puab kuj tuaj nug kuv txhawj xeeb txug kuv tsab ntawv, kuv tas tseeb tag kuv tau sau. Tab sis mej kom kuv pav mas zaaj ko ntev heev tsi muaj sij hawm pav rua mej, kuv tsuas teb puab li ntawd xwb. Dhau li hov ntawd yog ib co puab tuaj mas ua li ob nub kuv sau tsab ntawv ib txha xib hwb puab tuaj mas vim puab muaj vacation, peb lus Amelikas hu ua vacation mas koj ua hauj lwm ib xyoos pawg ntseeg muab ib lub hli rua koj su. Ib lub hlis hov ntawd peb yeej them nyaj rua koj, koj nyaj moog ncig qhov twg, koj nyaj coj koj tsev tuab neeg moog qhov twg koj moog koj. Peb yeej tseem them nyaj rua koj no, teb chaws Amelikas txuj cai hu ua vacation kws xib hwb moog ua si muaj ib lub caij ua si. Ces tej thaum cov xib hwb teb chaws no ces cov thawj coj teb chaws na puab tham tham Facebook rua mej ces puab kuj kub sab ces puab siv puab qhov nyuag vacation tuaj saib mej ib xyoos ib zag xwb. Ces mej tsi paub lauj, mej xav tas yawm xib hwb no tuaj mas qha zoo heev lauj, peb mas ntshe yuav ntsug tau yawm nuav tag tag, yog li mas kuv moog koom ntag, koj moog coj ib paab tuab neeg tuaj kawm ces yawm xib hwb tim no tsi paub mej kev coj noj coj ua tim ko lauj. Ces mej cia li coj ib paab tuab neeg kawm, ces thaum mej kawm rov qaab moog ces mej moog tawm tsaam paab tod lauj, paab tod tawm tsaam mej lauj. Ces ua rua mej tawg paab tawg pawg. Tab sis yawm xib hwb ntawd tuaj li cas ib xyoos tuaj ib zag xwb, nwg tuaj lawv li nwg qhov nyuag vacation moog ua si xwb, nwg tub tsi yog tug kws paab mej tag tag. Yog vim ntawd kuv txhaj qha rua mej kom mej to taub cov no. Dhau li hov ntawd kuv chim, yog peb cov ntseeg Vaajtswv nyob lub qaab ntuj no peb coob npaum li no, peb cov Moob coob npaum li no, luag txhua haiv tuab neeg luag nrhav kev paab, vim li cas peb cov Moob peb tsi nrhav kev paab peb cov Moob? Qhov hov ntawm nuav yog ib qhov kws kuv chim mas kuv txhaj has. Nyob li koj saib Kaus Lim teb puab tuaj nyob teb chaws no puab tsaa kev paab puab cov tuab neeg Kaus Lim, Suav luag tuaj tsaa kev paab luag cov tuab neeg Suav, Nyab Laj luag tuaj txug teb chaws luag tsaa kev paab luag cov tuab neeg Nyab Laj. Txhua haiv tuab neeg tuaj nyob teb chaws Amelikas na puab tuaj tsaa ib paab pawg kws paab puab cov tuab neeg moog rua puab cov xoom xab nam kws puab teev hawm. Mej ntshai tas kuv lam has kuv tsi paub no los kuv paub zoo heev. Kuv moog rua tim tsev dlawb ib xyoos no ob zaug peb zaug ob zaug peb zaug, kuv tau paub cov nom tswv nyob tim tsev dlawb teb chaws Amelikas luag muaj luag ib lub koom haum hu ua Open Door, qheb lub qhov rooj rua txhua leej txhua tus. Luag muaj ib cov hu ua Village Funding, luag muaj ib lub koom haum kws yog cov nyaj txag kws luag paab rua cov tuab neeg kws raug kev quaj ntsuag txom nyem saab kev ntseeg, tsi has faim kev ntseeg twg, tsuav yog thwj toob kev cai ntseeg. Ces puab yog thaum koj raug caij txuj txom nyem koj muaj cai moog thov pob nyaj hov moog paab koj tsaav tuab neeg, puab hu ua Village Funding, Believer Funding. Cov no puab muaj cai paab zoo li kws naj nub no peb cov Moob quaj ntsuag nyob huv Nyab Laj teb, qaab teb puv qaum teb tsi muaj vaaj tsi muaj tsev, Nyab Laj teb raug nom tswv tuaj txeeb taag, peb muaj cai nrhav nyaj paab puab, vim cas peb cov Moob tsi lug ua cov no mas peb naj nub tawm tsaam naj nub thuam rua ub rua no? Mas vim cov no kuv chim. Kuv xav has tas peb cov Moob thoob plawg huv qaab ntuj no, peb tog txuj kev paab npaum nkaus tsob qoob kws caug rua saum pob zeb tog lub ntuj yug tso naag lug yug, tab sis tsi muaj. Vim li ntawd kuv tuaj txug kuv txhaj li saib saib kuv txhaj chim, tug yuav thuam kuv li caag los muaj, tug yuav has kuv li caag los muaj, kuv txhaj chim kuv txhaj sau tsab ntawv rua peb. Es nub no kuv qha rua mej cov Moob Nyab Laj kuas mej xob ntshaw ntshaw cov xib hwb no heev. Yog puab tuaj tsaws txuj cai maam txais, yog puab tuaj tsi txaws txuj cai, txwv tsi pub mej cov tuab neeg moog kawm ntawm puab. Yog mej ca mej cov tuab neeg moog kawm hov ntawm puab yuav ua rua mej tawg paab tawg pawg, mej yuav tsi muaj kev sib hum xeeb, mej yuav sib thuam nyob huv lub teb chaws ko. Mas yog ntawd hnub no kuv tshaaj tawm qhov xuv xwm no rua mej ib tsoom Moob kws nyob huv dlaim av Nyab Laj, es kuas mej ceev faj lwm lub teb chaws kuv tsi has, mej nyob Thaib teb Nplog teb Suav teb Meskas teb mej xob ntxub kuv na, kuv tsi tau has mej os, kuv has rua Moob Nyab Laj yuav tsum txav txim sab taug ib txuj kev. Vim peb tuaj ntseeg Vaajtswv tau 28 lub xyoo, peb raug kev tsim txom quab yuam caij tsuj ua ntu zus, cov teeb meem tub txaus peb heev lug ntawm nom tswv peb tub quaj ntsuag txaus lawm. Yog vim li cas peb tsi ceev faj, peb cov thawj coj cas moog lob cov xib hwb saab ua saab na lug ua tam sim no peb cov pawg ntseeg muaj kev cais paab cais pawg tawg pawg tawg pawg nyob rua huv peb lub teb chaws. Qhov hov ntawm no yog peb ntshaw ib, yog peb ntshaw mej tej nyuag nyaj txag kws mej tuaj paab peb, ob peb nyuag kis nyaj kws mej theem nqe tsheb peb moog Haj Nuj moog kawm xwb, peb ca le qaug quav, peb ca le moog caum cov nuav. Kwv tij neej tsa, mej cov ntseeg coob coob nyob huv Nyab Laj teb, mej cov thawj coj kuv xaav kuas mej txav txim sab mej tug kheej. Hnub no moog mej xob ntshaw cov nyaj kws luas tuaj them mej nqe tsheb kuas mej moog kawm, tab sis mej tig rov qaab lug tsim tsaa mej cov pawg ntseeg. Mej cov pawg ntseeg coob npaum li hov, mej yog cov coob tshaaj huv lub nplaj teb has txug Moob ntseeg Vaajtswv. Mej muaj 2700 tawm lub pawg ntseeg nyob huv dlaim av Nyab Laj, yog cov kws peb paub xwb, cov kws peb tsi paub peb tub suav tsi tau. Mej kawm xyoo 1989 lug ti xyoo 2017 mej kawm tau 28 lub xyoo lawm. Mej cov kev kawm hov ntawm no yog mej coj lug siv mej cov pawg ntseeg mej tub siv tsi taag lawm. Peb haiv Moob tsi yog ib haiv tuab neeg kws peb yuav moog ua teb ua chaw tsaav teb tsaav chaw, peb yuav kawm sab sab peb maam ua tau. Peb cov tuab neeg yog cov tuab neeg qeg qeg tsi muaj kev kawm. Mej cov kev kawm kws mej kawm tav mej sab heev lawm, kuv qha rua mej paub. Kuv to taub has tas 99% kws mej kawm lug mej yeej tsi tau siv mej cov kev kawm li. Mej kawm lug tso hov, mej moog kawm hov coj lug tso hov mas mej cov ntawv kawm peg tsev mas ob peb nam xyaab tub tsi tau saib, kuv paub tseeb qhov no. Thaum kuv nyob huv Nyab Laj teb kuv tub zoo li ntawd, vuag kawm tod vuag kawm tod vuag kawm peg kawm ntsaav, kawm lug tub tsi muaj sij hawm saib ces tawm tag moog li tub paab tsi tau rua pawg ntseeg. Ua rua pawg ntseeg tub tsi paub Vaajtswv, pawg ntseeg tsi txawj sib hlub, pawg ntseeg muaj plaub muaj ntug ua dlog ua dlig. Mas nub nuav moog kuv xaav tas mej tseg lub sij hawm kws moog kawm xob kawm ntxiv, mej ca le rov qaab tig lug khu mej pawg ntseeg. Xob tes vuag dlaav dlaav koj nyob pawg ntseeg twg koj tsim khu koj lub pawg ntseeg kuas zoo, nqua hu qha kuas koj pawg ntseeg txawj sib hlub, kuas koj pawg ntseeg vam meej ua tuam tsev teev hawm Vaajtswv hab coj zoo rua pawg ntseeg. Yog koj pawg zoo kuv pawg zoo lub teb lub chaw zoo, kwv tij neej tsa. Mas kuv xaav has rua mej cov xib hwb cov thawj coj, mej yog xib hwb yog thawj coj nyob huv dlaim av Nyab Laj, mej tsi muaj cai rua lwm leej lwm tug tab sis mej muaj cai rua mej pawg ntseeg. Vim mej pawg ntseeg tsaa mej lug ua xib hwb, mej yeej yog tug ntse tshaaj huv mej pawg ntseeg mej txhaj tau ua xib hwb, mej txhaj tau ua thawj coj. Es nub no xob moog noog luag saab tod saab peg tab sis mej ntsau hau nrog rua mej pawg ntseeg, coj mej pawg ntseeg kuas zoo. Xob ca mej cov tswv cuab moog kawm rua ub rua no, mej naj nub moog kawm mej tsi muaj sij hawm paab mej pawg ntseeg ces cov tswv cuab tshaib nqhis, ces puab nov qhov twg muaj kev kawm ces puab dlha moog kawm qhov hov. Thaum puab kawm tau lug ces puab yuav tawm tsaam mej, puab tawm tsaam mej ces yuav ua rua mej cov thawj coj hab mej cov tswv cuab tawg paab tawg pawg. Mas nub no moog kuv xaav kuas mej tso tseg txuj kev kws naj nub moog kawm nyob rua Hà Nội, naj nub moog kawm nyob rua Sài Gòn, tsi muaj kev paab dlaab tsi rua mej. Txawm cov Nyab Laj no los luag yeej tsi paab mej, luag lam qha xwb. Cov kev kawm hov ntawm no yog ib cov kev kawm kws puab ntshav nyaj xwb na, mej tsi to taub los? Puab lam tuaj tsim tej lub rooj kawm no ces puab thov nyaj ub nyaj no lug puab tau noj tau haus xwb ne. Mej tub raug puab ua laj ua teb tau npaum no xyoo ua cas mej tsi txawj hlub mej cov ntseeg? Mas nub no mas kuv xaav muab qhov no pav rua mej kuas mej txawj hlub mej cov ntseeg. Mas txawm yog xib hwb yuav nyam tuaj qaum teb qaab teb Meskas teb qhov twg tuaj los tsi khe txug. Yog tas koom haum lub koom haum kws koj zwm rua huv caw koj, koj mam moog, tsi yog lub koom haum huv caw koj tsi taag moog. Leej twg nyam moog leej twg moog. Yug nyob yug yuav tu yug pawg ntseeg, coj yug pawg ntseeg tuaj zoo kuas vam meej. Qhov ntawm no yog qhov kuv xaav kuas mej ua. Yog mej ua li nuav yog tsi vam meej hab kuv has tas mej ua, kuv tseem tsi yog vam meej hab mas. Qhov kuv has paub, kuv paub tseeb tseeb kuv txhaj has. Kuv tsi yog has kuas mej ua li kuv has, tab sis kuv has kuas mej ua li kuv ua. Kuv ib sim neej yug lug yog kuv ua rua kuv tug kheej xwb, kuv nplua nuj heev mej yeej paub tas kuv yog leej twg. Ib tsoom Moob nyob huv Nyab Laj teb mej yeej paub tas vam meej yog leej twg. Kuv ib txwm yog tug tuab neeg txawj ntshav nyaj hab muaj peev xwm, kuv qha rua mej paub. Tab sis vim li cas kuv pluag txug naj nub no kuv noj ib nub xaam ib nub kuv nyob li no? Vim kuv khwv paab lwm leej lwm tug xwb. Kuv lub sij hawm lug moog has TV li no mej xaav li cas? Kuv khwv lawm pes tsawg nub kuv txhaj has tau ib zag. Thaum kuv has li no kuv ua li cas? Kuv siv tsheej nub tsheej mo lug ua, leej twg yug nyaj rua kuv? Tsi muaj tus yug kuv. Kuv khwv kuv noj kuv haus, kuv ua kuv vim kuv hlub mej. Yaam kuv paab mej coob coob tsi tau kuv txhaj has lug tuaj txhawb mej lub zug. Yog nyob huv Nyab Laj teb mej muaj 10 tug zoo li kuv tug vam meej no ces kuv has rua mej tas peb tsi ntshaw leej twg. Ho yog kuv tug vam meej no kuv muaj 10 tug zoo li mej ces kuv tsi ntshaw leej twg. Yog vim li ntawd kuv txhaj li qhuab, kuv txhaj li qha rua mej. Es kuas mej nco ntsoov has tas peb yuav tsum hlub peb tsav tuab neeg, yog peb tsis hlub peb tsav tuab neeg ces peb txuj kev ntseeg no yog kev ntseeg tuag, yog kev ntseeg tuag. Naj nub no kuv pum mej tawg paab tawg pawg nyob hauv Nyab Laj teb, theem thiab mej peb plaub lub zog tsim nyog ua ib pawg ntseeg, tab sis mej ua plaub tsib lub pawg ntseeg. Tej thaum ib pawg ntseeg twb tsim nyog ua ib pawg ntseeg, ib pawg ntseeg txawm ua peb pawg ntseeg. Cov hov ntawm no yog cov teeb meem kws mej kawm lug mej tsis siv mej cov kev kawm, mej naj nub kawm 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 lawm xwb ces mej tsis muaj caij lug paab mej cov pawg ntseeg, ces cov pawg ntseeg ntshaw kev kawm ces puab moog caum tus tod kawm tus ped kawm ces puab rov lug puab tsim tsaa puab pawg ntseeg ces mej tawg paab tawg pawg. Qhov cov teeb meem nuav yog tshwm sim lug li nuav, mas nub nuav moog lawm kuv xaav kuas mej cov thawj yaj tig rov qaab lug saib mej pawg ntseeg, tu mej pawg ntseeg, ua mej pawg ntseeg xob vuag dlaav dlaav, ua miv miv tab sis ua kuas zoo zoo, ua kuas tav tav es kuas koj pawg ntseeg tsi tshaib tsi nqhis. Mej cov thawj coj yuav tsum tau lug sib hum xeeb. Tam sim no ca kuv coj mej nkaag rua cov koom haum kws nyob rua huv Nyab Laj, tseem fwv Nyab Laj tso cai, es mej txhaj tsis yuam kev. Kuv to taub has tas mej coob leej coob tug yuam kev vim peb cov kws txawv teb chaws nkaag tuaj ntau heev, peb tuaj ces muab mej coj ua rua mej tawg paab tawg pawg. Ib txha yog tuaj tsim khu mej, ib txha yog yuav tuaj txeeb mej moog ua puab paab puab pawg mej tsis paub, ces mej ca le moog nkaag rua puab txug thaum kawg, puab paab tsis tau mej ces mej quaj ntsuag, mej twb ntsib cov teeb meem no ntau heev, kuv xaav tas mej to taub zoo kawg lawm. Cov koom haum kws tseem fwv Nyab Laj tau tso cai xws li kws ca kuv has lus Nyab Laj, các hội thánh Tin Lành tôn giáo tại Việt Nam, ở nước Việt Nam được tư cách pháp nhân. Các hội thánh tôn giáo Tin Lành ở nước Việt Nam được tư cách pháp nhân. Mas muaj tsib lub, mej noog kuv pav rua mej. Lub ib yog Hội thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc và Hội thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Lub no nyob rua teb chaws Amelikas peb hu CMA, CMA lossis Alliance Church. Lub no yog lub kws được tư cách pháp nhân, muaj cai ua nom tswv tau tso cai puab lug moog tsim tsaa puab paab pawg ntseeg xyoo 1958. Nyob rua qaum teb yog Hội thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc, nyob rua qaab teb yog Hội thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Lub no mej peb cov Moob nyob coob coob huv, mej nyob yog lawm mej tsi xob tawm huv lub no. Mej lug moog siv lub no lug paab mej, luag yog lub kaus kws tsoom mej yuav ua rua mej vam meej. Yog mej yog muaj kev kawm mej tsuas yog moog lub nuav nkaus xwb, ngoài ra leej twg nyam caw tsi taag moog los tau. Yog puab xaav tuaj qha mej puab yuav tsum tuaj nkaag lub koom haum nuav, lub koom haum nuav hu mej moog kawm puab qha mej txhaj li yog. Lub thib ob yog lub Hội thánh Liên hiệp Cơ đốc. Liên hiệp Cơ đốc no ces yog teb chaws Amelikas puab tis lu luag tas Christian Fellowship. Lub no tseem fwv Nyab Laj tau leeg paub rua xyoo 2007 kws tso puab muaj tư cách pháp nhân nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj. Lub no peb cov Moob nyob coob coob huv hab. Mej nyob tau lub nuav mej tsi taag moog lwm qhov, mej nyob lub nuav yog lawm. Lub nuav yog lub kws thwj toob kev cai nyob rua huv tseem fwv Đảng Cộng sản Việt Nam tau tso cai rua. Tab sis yaam twg puab ua tsi yog mej yog cov tsaav xwm, mej yog cov pawg ntseeg, mej muaj cai tawm tswv yim txhim khu kuas mej lub koom haum no zoo zuj zug hab vam meej zuj zug tuaj ntxiv moog rua yav tom ntej. Lub thib peb, trưởng lão, yog peb Moob hu ua pawg ntseeg txwj laug. Trưởng lão yog ib hem faiv kws lossis ib qhab nab kws tseem fwv Nyab Laj tau leeg paub, kuv tsi ncu has tas tej zaum yuav yog 2007 2008 ntawd hab. Lub no tau tư cách pháp nhân nyob rua huv teb chaws Nyab Laj. Lub thib plaub yog ngũ tuần. Ngũ tuần yog cov kws txais ntsuj plig lossis txawj has lus txawv txawv. Cov no nyob rua teb chaws Amelikas na yog puab hu ua Assembly of God. Assembly of God yog nom tswv Nyab Laj kuj tau leeg paub rua huv, yog tau le kws tej zaum yog xyoo 2011 lossis 12 hov ntawd được tư cách pháp nhân nyob rua huv Nyab Laj teb. Mej cov kws moog rua lub no los yeej yog lawm, yeej yog lawm. Lub thib tsib, Hội Truyền giảng Phúc âm. Hội Truyền giảng Phúc âm yog paab kws lub koom haum kws xaa txuj moo zoo. Lub koom haum kws xaa txuj moo zoo no, nom tswv tsi tau pub puab muaj tư cách pháp nhân, tab sis puab muaj cai hợp đồng, puab nyuam qhuav lug tsim tsaa, nom tswv tseem saib puab, tab sis puab yeej ua tau dlaav kawg nkaus nyob rua huv Nyab Laj teb. Lub no mej nyob huv los yog lawm. Mas tsib lub pawg ntseeg lossis tsib qhab nab, tsib hem faiv no, yog mej nyob tau rua huv dlaim aav Nyab Laj mej nkaag rua tsib hem faiv no ces nwg tsi yuam kev, nwg tsi yuam kev. Nwg yog qhov kws mej nyob huv muaj teeb meem, mej muaj cai has rua tseem fwv hab mej muaj cai nrug tseem fwv sib tham, vim mej nyob raug cai tsib lub koom haum no. Tab sis yog ngoài ra ntawm tsib lub koom haum no muaj teeb meem, koom haum los yuav tsi laav paub mej, tseem fwv los yuav tsi laav paub mej os, mas mej yuav quaj ntsuag, mej yuav tsi muaj neej ua, mej yuav tsi muaj kev ca sab os, mas nub ntawd txawm peb saab txawv teb chaws los peb paab tsi tau mej os, qha rua mej paub os. Ib cov kev ntseeg kws muaj peb yaam kuv paub meej nyob rua nraag qaab na kws tsi tau kev tso cai nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj hab tseem fwv tsi tau pub ua mas yog cov no. Liên đoàn truyền giáo, Liên đoàn truyền giáo mas yog puab tau hợp đồng, puab tuaj đăng ký ib xyoo xaam ib xyoo, ib xyoo xaam ib xyoo xwb na. Puab tsi tau cai lug moog ua, puab tsi tau tư cách pháp nhân nyob huv Nyab Laj teb os. Peb muaj cov Moob moog rua Liên đoàn truyền giáo coob kawg lawm, mej ua tuab zoo xaav. Yog tas tsim nyog tug qauv lossis tug xeeb ceem lossis tug yaam ntxwv kws mej yuav caum tsi tau mas mej yuav tsum tau rov qaab lug moog zwm rua cov koom haum kws được tư cách pháp nhân nyob rua huv teb chaws Nyab Laj. Lub thib ob, giảng lý, cov kev ntseeg kws puab hu ua giảng lý, cov no los tsi tau tseem fwv leeg paub nyob Nyab Laj teb na, puab tuaj đăng ký hàng năm, puab hợp đồng puab ua li puab ua xwb os. Yog hnub twg Nyab Laj ncaws puab tawm ces puab tawm xwb os, puab paab tsi tau mej dlaab tsi li na. Muaj yaam thib peb yog Sabbath, lus Nyab Laj hu ua Sabbath, tab sis peb cov txawv teb chaws peb hu ua cov pe hawm Vaajtswv nub xyaa lossis pe hawm Vaajtswv nub vas xaum. Cov Sabbath mas nws muaj ob hom hab, ob hom Sabbath mas ib hom mas noj tau nqaj, hu ib hom mas tsi noj nqaj na. Cov Sabbath no ob hom no puav leej tsi tau Nyab Laj leeg paub, Nyab Laj tsi tau tso kev rua puab nyob huv Nyab Laj teb. Txawm muaj no los yog puab tuaj hợp đồng, puab tuaj đăng ký hàng năm es ua ib xyoos xaam ib xyoos xwb os, thaum twg puab yuav tsaug ncaws tawm los tsi paub. Cov no mej koom, mej tsi taag koom los tau na, kuv has tseeb rua mej, yog mej koom ces mej yuav quaj ntsuag. Thaum puab tuaj puab yuav nqa me ntsis nyaj tuaj paab mej, puab tuaj qha mej, tuaj coj mej los mas, tab sis puab tub tsi tau nom tswv Nyab Laj leeg paub mej nyob lub teb chaws twg, lub teb chaws ntawd yog mej lub, tug nom tswv ntawd yog mej tug, mej yuav tsum tôn trọng luật pháp kws nyob rua mej lub teb chaws. Mas mej yuav tsum ua li no mej txhaj tsi muaj teeb meem. Cov kws tsi tau kev tso cai rua huv mej, yog puab xaav ua phooj ywg rua mej, puab yuav qha mej mas puab yuav tsum nkaag moog rua tsib lub koom haum lossis tsib hem faiv, tsib qhab nab kws nom tswv Nyab Laj leeg paub hov ntawm nuav, mam li kuas qhab nab hov caw mej tuaj kawm nyob rua huv mas tsi muaj teeb meem na. Tab sis yog mej txhim tsaa mej ib paab ib pawg nyob rua ib qho kws tsi tau kev tso cai ntawm tseem fwv Nyab Laj ces yog hnub twg puab nteg tau mej ces mej yuav tsaug txim. Mas vim li ntawd hnub no kuv tuaj qha rua mej, yog kuv xaav kom mej paub tseeb has tas cov ntseeg Vaajtswv peb muaj kev lag kev cai rua mej, peb muaj kaab ke rua mej tau. Lub teb chaws yog ib lub teb chaws luag yeej pab koj tsim tsaa kuas muaj cov koom haum no lug moog es yog muaj tug ntseeg Vaajtswv los puab pum qaab lug zwm nyob rua huv mej na, es kuas mej to taub li no na. Yog li ntawd, nom tswv Nyab Laj tub leeg tsib hem faiv no nyob rua huv Nyab Laj teb kws muaj tư cách pháp nhân nyob rua huv lub teb chaws Nyab Laj tsim tsaa paab pawg nyob rua huv. Kuv xaav kuas peb cov Moob kws nyob huv dlaim aav Nyab Laj na, yog mej ntseeg Vaajtswv mas mej xob vuag ub vuag no, mej ca le lug zwm tsib lub no mej zwm lub twg los tau os. Hab mej tsib hem faiv nyob rua no mej moog zwm no mas kuv paub tas mej yeej teev hawm tuab tug Vaajtswv tuab yaam nkaus, tsuas yog qhov kev tswj hwm kws txawv xwb es mej xob sib thuam, mej yuav tsum sib hlub mas mej txhaj li yog ib pawg ntseeg. Yog peb yog ib pawg ntseeg lawm, yog peb tseem muaj txuj kev sib thuam cia zes, xaiv ntsej xaiv muag ces peb tsi yog pawg ntseeg os. Nco ntsoov li phuam taaj kuv tub has rua peb os, yog koj txuj kev ntseeg hov ua tau phem rua lwm tug hab ntxub tau lwm tug ces koj qhov kev ntseeg hov tsi yog kev ntseeg na, nco ntsoov li ntawd na. Feem ntau naj nub nwg no peb cov thawj coj kuv tuaj rua tim ko na, kuv pum ib co teeb meem, ib xyoos kuv tuaj ntau heev, mej yeej paub tas ib xyoos kuv tuaj plaub tsib lwm tsib rau lwm rua Nyab Laj teb na. Kuv moog nkaag rua hem faiv CMA ces hem faiv trưởng lão puab hu tub ceev xwm rua kuv, kuv moog nkaag rua tom cov Liên Hiệp Cơ Đốc ces tom CMA hu tub ceev xwm rua kuv. Mej sim xaav saib yog mej ua li no no mej puas yog cov ntseeg lawm? Kwv tij neej tsaa, hnub no kuv tuaj qha li no rua mej, kuv xaav kuas mej to taub, mej rov qaab moog hlub mej tsaav tuab neeg, hlub mej lub teb chaws, luag txhaj saib taug mej. Txawm yog nom tswv Nyab Laj yuav phem npaum li caag los xij, yog mej nkaag rua tsib hem faiv no, es yog nom tswv Nyab Laj ua phem rua mej, peb muaj cuab kaav tawm tsaam. Peb muaj cuab kaav tawm tsaam. Vim has tas mej nyob yog raws li kev ntseeg luag fab teb chaws Việt Nam tso cai. Tab vì sao Đảng Cộng sản Việt Nam vẫn đàn áp tôn giáo? Qhov ntawd peb has tau, kuv has tau. Kuv naj nub nyob tim no kuv ua tsi tau dlaab tsi tau mej, tab sis kuv zoo li tug kws tub xaa xuv rua mej, kws kuv yuav xaa mej cov xuv moog rua saab tod hab xaa mej cov xuv moog rua saab tod. Thaum kws kuv tau txais mej tej teeb meem tuaj, kuv yog tug yuav cev moog rua saab tod hab cev moog rua saab tod. Kuv ua tsi tau, kuv paab tsi tau mej, tab sis kuv maam li pav mej tej teeb meem rua tseem fwv nplaj teb, saib tseem fwv puas cev teg paab mej. Ho yog peb cov Moob kws nyob rua lub teb chaws Amelikas hab ntau lub teb chaws, mej pum has tas peb cov ntseeg tsim nyog yuav lug moog ua ib paab pawg ntshav txuj kev ncaj nceeg tiv thaiv peb cov ntseeg no los kuv xaav tas yog caij lawm kwv tij Moob, yog caij lawm. Peb txhob tos. Luag txhua tsav tuaj neeg, luag tiv thaiv luag tsav tuaj neeg, peb cov Hmoob yog cov quaj ntsuag li nuav, peb tsi cob tsi qha, peb tsi qhuab ntuas qhuab qha, peb naj nub moog muab puab dlu kuas tawg paab tawg pawg xwb. Peb tub tsi ntshai ib paab pawg neeg kws txawj ntse los mus tiv thaiv puab no, puas tsim nyog peb yog cov ntseeg Vaajtswv, peb muaj txuj kev hlub? Qhov no yog qhov kuv xaav kom peb xaav. Nub no moog, mej cov nyob huv Nyab Laj teb, mej yuav tsum ua tsawg le kev cai. Peb cov nyob sab nraud txawm leej twg tsi koom los xij, kuv vam meej tuab tug los kuv yeej xa mej cov xuv mus rua tej nom tej tswv le kws kuv xa tau. Kuv yuav paab tsi tau mej os, tab sis kuv yog tug tub xa xuv rua mej. Kuv zoo le tug meej koob coj nam txiv tog no lug moog has rua nam txiv tog tom ub xwb, hab coj nam txiv tog tom ub cov lug coj rov qaab lug rua nam txiv tog tom no xwb. Tab sis kuv yog ib tug tub xa xuv rua mej, kuv yuav tsi tso mej tseg. Kuv nyob no tos mej, muaj dlaab tsi mej sau ntawv rua kuv, mej xa xuv rua kuv. Kuv xaav kom mej xob xa rua kuv tug Facebook, rua qhov kuv tug Facebook ntau dlhau, mej xa tuaj ob peb xuab moos tom qaab xwb kuv tub nrhav tsi tau lawm, xyov dlua twg lawm. Tab sis yog mej yuav xa xuv, mej muaj lug dlaab tsi, muaj dlaab tsi tseem ceeb xuv xwm, muaj dlaab tsi mej xa rua kuv, mej sau ntawv rua kuv, kuv muab kuv tug email rua mej, mej xa rua tom kuv tug email nwg txhaj nyob tsuaj, es kuv txhaj le nrhav tau. Kuv zoo sab kws nub no kuv lug pav txug cov kev ntseeg no me ntsis rua mej. Txawm yog kuv yuav has sib has nyaav, txawm yog cov ntseeg hab tsi ntseeg no los kuv xaav kom mej to taub, kuv cov lug no kuv tsi tau thuam leej twg, kuv tsi tau tshev leej twg, kuv tsi tau tuav leej twg npe nyob rua huv nuav. Es yog mej yuav chim no los nyob ntawm mej, ho mej tsi chim los nyob ntawm mej, ho tug xaav noog los has noog, tug tsi xaav noog los tsi ua le caag. Kuas kuv xaav kom mej ua le kuv has nuav hab ua le kuv ua mas peb txhaj yuav tau txuj kev kaaj sab. Yog thaum ub kuv nyob Nyab Laj teb kuv tsi muaj lub zeem muag yuav coj kuv tsev tuab neeg kuas tau kev vam meej, ces kuv tsi muaj nub nuav lawm, mej yeej paub, xyov kuv tuag rua thaum twg lawm. Nub no moog mej hab peb tseem muaj txuj sa nyob, ca peb nrhav kev ncaj nceeg rua peb lub teb chaws Nyab Laj. Tej tseem fwv txawm puab saib tsi taug peb, puab ua yam tsim txom peb, puab txov peb txuj sa, puab txov kom peb tsaav tuab neeg no tuag zuj zus los ca peb xob tuag, peb ua lub teeb ci zuj zus tuaj. Nub no moog peb xyum ua cov tuab neeg ntse. Kuv xaav has rua peb ib tsoom Moob Nyab Laj, mej cov tub txawg tub ntse kawm ntaub kawm ntawv, mej yuav tsum tau tawm tuaj moog npeeg luam es kom luag paub has tas peb tsaav Moob nyob rua huv daim av Nyab Laj peb tsi tsuam li yav taag lug lawm. Nyob le kuv tug Facebook mas mej tuaj coob coob tuaj saib, tej nom tej tswv los tuaj saib. Kuv xaav kom mej tuaj npeeg luam yaam kws yog nyob rua sau hab tsi yog nyob rua sau. Facebook mas tseem fwv Nyab Laj puab naj nub nyeem kuv tug Facebook. Mas kuv xaav kom puab paub has tas peb sib hlub npaum li caag hab peb paub cai npaum li caag, peb tsi tau laam ua laam, peb tsi tau laam ua hab laam lug tshuav ham lub teb chaws, tab sis peb xaav tsim khu lub teb chaws muaj kev vam meej. Hab nyob le Tswb Hem Faiv no puab yeej ntxub kuv heev, puab yeej xaav tas kuv yog ib lub hauv paug kws yuav coj peb cov Moob tawg paab tawg pawg. Tab sis yog puab Tswb Hem Faiv kws raug nom tswv tsa cai Nyab Laj teb, yog puab paub kuv, puab txawm yuav tuaj ua kuv tsaug txhaj yog. Kuv tsi tau nqus mej tawg paab tawg pawg, kuv tsi tau pub ib lub tswv yim rua cov Moob nyob huv daim av Nyab Laj kuas lug moog tawm tsaam tswb pawg ntseeg lossis Tswb Hem Faiv kws nyob rua tswb lub koom haum nuav. Kuv naj nub qha Moob yog qha Moob kuas yuav tsum nkaag rua tswb lub koom haum kws raug kev raug cai huv tseem fwv Nyab Laj tso, es muaj dlaab tsi peb txhaj pum qaab has. Mas kuv muab cov lug no cob cim tseg rua mej cov kws nyob rua tom qaab hab cov kws nyob rua huv koom haum hab cov koom haum Tswb Hem Faiv kws nom tswv Nyab Laj leeg paub. Lug moog rua tseem fwv Nyab Laj, kuv xaav kuas mej yuav tsum saib taug cov ntseeg Vaajtswv, xob tso cov tsi ntseeg, mej xob muab nyaj ndlav cov tsi ntseeg, naj nub muab cov ntseeg tua hab tsim txom le nuav. Nub puav sau no kuv txeem yuav has txug qhov xuv xwm kws ob kwv tij sib tua, mej yuav kuas tug kws kwv ua ntawv ua le caag, mej yuav muab 110 nyaj hov ntawd saib le caag. Kuv yuav muab qhov no qha tawm saib lub tswv yim na yog ua caag mej siv li ntawd. Es zoo sab ib tsoom Moob, kuv tau tuaj ntsib mej, kuv yog vam meej, kuv lug ntsib mej li no xwb kuv tso tseg. Ca sab tas kuv cov lug no muaj ib cov lug kws yuav siv tau rua mej lub teb chaws, es mej siv le kuv siv na yog muaj teeb meem mej hu tuaj nrug kuv tham, mej hu tuaj nrug kuv tham. Nub no moog kuv ua tsaug rua mej cov kws sau ntawv tuaj txhawb kuv zug, hab hu xuv tooj tuaj tham nrug kuv txhawb kuv lub zug, hab mej cov kws ho tuaj tshev kuv hab tuaj thuam kuv, kuv puav leej ua mej tsaug. Mej cov kws tuaj thuam hab tshev kuv, vim yav taag lug kuv lub neej yeej tau muaj le mej has kuv tsi txaj muag, es kuv yeej leeg mej cov lug hov ntawd kuas txwj nub no moog tom ntej kuv txhaj le txawj ua neej. Mej cov tuaj tshev kuv, kuv tsi thuam, mej qha kuas kuv ceev faaj xwb. Ho mej cov kws tuaj qhuas kuv, mej kuj ntshai kuv qaug zug, mej hu tuaj txhawb hab tuaj qha kuv kuas kuv muaj zug, kuv ua mej tsaug, ua mej tsaug na. Es Vaajtswv foom koob moov rua mej, ca sab tas peb yuav sib ntsib rua yav tom ntej no. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa.